cho to nó hay nó hay ani katal blog ko lam so no rong jo to no tini ai chu ni si mi ang si sama ni mutri si thang jak liya tam ni jane imang tam jane nukha nuwe abo si sama ni te mutri thang liya tau ke 5:30 বাজে tongkha ang si sama ni 3:30 ni si mi 3:30 ni si mi si sai te mutri thang liya thunani try khaisuka mutri si phailia ke ba 5টা বাজা বাজায়া হয় তাও 5:30 বাজে tongkha tini narong no katal kaisa recipe katal bo saimea age bo angam ta haino khaijak tongo noro jara naijaya ba tabo katalung jak nai কিন্তু age bo ang khaijak so age te kisa alada khaijak tini te kisa alada khaisa nai am ta haita so katal recipe kaisa abo to sungja to sawi mano abo thai blog chini ora tripura hani boro ro thai blog ke mosa sawo azar sawo am thai simisi so chini mog ro ke abo no gudok bo sawo ang washa pasaya ko haipa no chini mog ro gudok sa payo ang washa pasaya ko haipa na asu kotor no ya je kuli ong khapro apro si gudok sawo ta tini ke ang thai blog bai asung sanai so abo recipe norong no phunuana taste ke thogo no tomato bai asung khain ke bahayung abo thai blog bai sungmani onta haitong ya kisa alada taste payo kintu thogo narok jara sajak boro to sawi mano jara sajak ya ko boro chai nai mano tau to thai blog ni season bla so tini thai blog bai asung sanai ake akatol no to nazaka miya horona ang suya ko toni roi rakha ani mai pungkha ang basa kha matro mai no box sai roi rakha kukar amani bhange mai pungkha mai no off khai rigana iko thai blog bai ano sungsanai tini khe oke akatol a te thai blog ni mukhui bo kaisa sungsenai iko ang thai blog no helai paikha tau ke thai blog no helai paikha no abono tam khaisa nai baksa ke rugnai te baksa ke abai sungnai rugnai ni bangai norong no sajak je ang mukhui bo sungsanai ta abuni rukha han gainge abo kisa norom thang payo to ulokhe mutari bai toge kisa kepe khai ranai aprosi mukhui sungsanai baksa mukhui sungnani bangai thai blog no raya koi apro togo toksore epore kisa kepe khai si apro no mukhui sung angkhe am thai khaya easy process aboke rugina khan gainge noromung payo ble apro kisa gudok ma hai gudoge roi rakhan ke kepek thang payo apro mukhui sung khain ke aram se daiti ong payo to tabo baksa ke rugnai baksa ke abai sung sanai tho baksa sung lai sanai sung rugna ni bangai tugna kha o tugono rugsanai bebak rugya a sungna ni bangai baksa naroge te baksa mukhui sung ni bangai rugsanai ko asung sana kha asung na ni bangai de rugna ni bangai asung sa puila apona rugai paigan rugna ni bangai box ai paigana te kisi sa si rakha do te kisi sa roi si rug paigana rugai pai akoi ulokhe mutari bai tokina sanai obutina bo khibia ram khe to ram thung ram ya hangange butina khibia abo mukhui song phra butai roi rana tabo garo som kisi sarana
तावके ओ आग सुंगनानि बाङै व्यवस्था मा खायसेनाय Vlog by a sungai sawo norok sabai kha kisa no comment sabai ti to nang simi dam tai sai tong kha ang ke je katal recipe try khai na yo bahai khai ta norok bom tai try khai tong kha hang kai ya no bo share khai di ang bo try khai nai norok ni recipe ro mane juda sungai saman ya bro kisa no share khai di ang bo sungai sai dai mane sungmani bagai mosla namani ang jira kisi sana kha golmoris kisa na kha tei mosa ta tak na kha abono ferei na gana mosla ferei ready khai pe kha o jagao ang piajo thaisa hele mani kisi sana ro kha aro tei aro ferei na kha bole abo serjabai tong kha tabu abo mai dai chana ibo okay kana isa nai ne lesson go te kisa mono na na ira na sila ani ganti nau chikon ni bangai abo mobile box sana ni bangai bo jaga mani ami dong ha belai khe mani cooking upai khate ni sa ona samay ke abo chula off sungta gya hanga ge o jaga na ang box au mai me sing pro ro khunung mani ro mosla mon kha tabu khe aro thailong no ro na Andi buti botongo buti no kisa sake nai pesa nai buti no khibiao sake mani buti no abo mukhi sung pro buti ro nai ble ha pro buti no ro nai tabu khe bono tong na kisa mosla kana mui sung hain ka ai bukung dok siring phayo ni mu khui sung na ni ma ngai au to toge ready khai kha tabu khe gonar kra abo thaisa ro ya nar ka khaksa kuro ge grinder paste khai na nai abo no ro nai abo ready khai nai pe ga nai ya current thang pa ge hen ge phera jang nai jaga bo kare pata pata bo kare bla ro water ro bla
aboni bagai segang baire abono kuro gaya koi ready khai dongana ebore sunglai senai Coba tidur ada sih. Nah, enggak hasil tak. Oro anggo niko narga pherai nakha tabo khe sungmo kui sunglai sena thok kisha orwa bisul kisha Tabo ani mui sung paikha ready khasana ni bagai norok ani recipe o Thai blog ni mui sung mani recipe norok bahayung jaka comment o sabai di te juda juda khai jajak hun khai ke ano kisa share khai badi ango try khai nai nai Thai blog bai a sung mani khe abo kukhuyung go kisa do tomato bai sung mani kukhuyung ma sai kisa te kisa khui mani bango am taheng jagwan khe to mukhui to joto nogrogo sungoi jao hebana angkhe am thai sungo no a jaga mukhui sungmani jaga dry fruits tongkhe rimano ani aro dry fruits kre aboni bang ang rijagya da ang plain no sungkha so video paithak jara nai tongmani bang norok jotona paifle hambai ro malai finai hai no hai te gaisa katal blog o katal video norok ano asung nai tongmani bang support khai tongmani bang norok jotona paifle hambai ro bye bye